Assalamualaikum, Bang. Wah, gitu. Waalaikumsalam. Kenalan juga nih. Dari mana, Bang? Saya dari Jombang, Sudimara. Tempat kampungnya si Bolot dong nih. Haji Bolot. Oh, tempat Haji Bolot. Ya. Bukan, tapi saudara apa gimana, Pak Bolot? Tetangga sih. Tapi alhamdulillah, mendingan ngomong sama dia daripada Bolot. Sama Bolot yang ada pegel. Kita berbalik mulu kagak nyambung. Nih, jual apa nih, Bang, nih di sini, Bang? Ini tape uli lepet aja, tape uli. Yang tape yang mana, yang oli yang mana, Bang? Tapenya. Oh, ulinya. tapenya ada yang di Toples. ada yang di toples gini. Terus ada yang dibungkus juga tuh. Ini bukan kroto nih, ini namanya tape nih. Ini ciri khas Betawi juga nih. Padahal menurut kedokteran ini alkoholnya banyak banget nih pada kandungannya. Tapi entah kenapa ini nggak bisa mabok minum kayak ginian. Kecuali minumnya satu loyang atau seape itu baru mabok ya, Bang, ya? Mabok baru. Ah, begitu. Bisa manfaat buat Kalau ini apa namanya ini? Lepet apa? Lepet. Oh, lepet juga. Dalamnya kacang. Dalamnya kacang ini. Nggak pakai ketan apa pakai beras, Bang? Ketan asli. Oh, ketan. Oh. Kakak banget, mantap-mantap banget ya ulinya. Oke, Bang. Terima kasih ya. Sama-sama. Semoga dagangannya Amin, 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 amin. habis semua. Amin. Ya. Ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.